Já, það er stríð í Palestínu eins og kom hefur fram í flestu fréttum. Eiginlega hryllilega fréttir sem að berast þaðan til þess að reyna að átta okkur á hvað þar að gerast við Gaza. Að þá hingað kominn Falastín Abu Libde. Sem er, þú ert í stjórn félagsins Ísland-Palestína? Já. Og ert frá Palestínu? Já. Hvað hérna, þetta er ekki góða fréttir? Nei, þetta er ekki góða fréttir. Alls ekki, alls ekki. Og margt sem bendir til að við mögum fá bara slæma fréttir næstu daga og vikur. Mm-hmm. Já, akkurat það sem okkur, við palestínumenn, kvíðum fyrir, er... ástandi vestnar núna og hversu stuðning bandaríkjamenn við stuðningur bandaríkjamenn við Ísrael og hérna og bara allt Evrópu og allt þessu hergögn eða hvað má kalla sem bandaríkjamenn að senda sem var byrja strax að senda til Ísrael stuðningur Ísrael að lýsa yfir stríð við palestinumenn þau segja að þetta sé stríð gegn Hamas samtökin en þetta er samtök þetta er ekki hér eða þau ná ekki palestinumenn hafa ekkert hvað maður að segja það er engin hér þannig að Þetta er ekki stríð, þetta er stríð á þyrra hálfu en ekki að palestinmenna, skilur við. En Hamas réðust, eins og sagt í fréttum hér, að ráðist inn í Ísrael, en ég býst við að Hamas og palestinu menn viðurkenni kannski ekki alveg þau landamæri, það verið svona svipað og að segja að Úkraínu menn vera ráðast inn í Rússland. Rússland, nákvæmlega. Hamas samtökin alltaf, Þetta eru afleiðingar, spurningin hvernig ætlum við að horfa á hlutina. Þetta eru afleiðingar síðastu 10 ára af niðurlægingu, einangrun og bara aðalega niðurlægingu, mannréttindabrot sem palestínumenn á Gassasvæði. Gassasvæði eru rosalega lítið svæði sem búið að vera einangrun núna í meira en bara 10 ára. Þeir maður ekkert fara neitt. Það er Ísraelsmennir verið að stýra vatni til þeirra, rafmagnið, þú veist, rafmagn hámark 8 tímar á dag, stundum bara 2 tímar á dag. Þú veist, það er einhver aðila hérna sem að stýra allt innflæði, mat, hvernig þeir maður ekkert fara út. Þetta er getto, fangabúður. Þetta er bara fangabúður. Þú veist, þetta er vestu fangabúður í heimi. Þau eru einangru allstar að, þú veist, austur, vestur og norður og suðri Egyptalands og það landamærin þar alltaf flókuð þau komast ekki inn á vesturbakkan þau ná ekki að heimsækja fjölskylduna sínar eða neitt, það ekkert hana þau ná ekki að halda almennilega heilbrigðisþjónustu að því að það vera skammta rafmagni til þeirra og það sem gerist í fyrra dag, það verið að ráðast á landtöku fólki sem búið að taka landi af fólkinu hversu mikla ofbeldi getur þú lent í án þess að geta svara fyrir þér. Það Íslensk stjórnvöld fordæmdu aðgerðir Hamas en Íslensk stjórnvöld hafa aldrei fordæmt harkalega. Nákvæmlega. Það svo sorglegt við þetta. Fyrst það sem utanríkisráðherrann okkar segir Ísraelsmenn eiga rétt á því að búa í friði. En hvað með réttur palestínumanna? Ég spyr bara það hefur alltaf verið tregða frá íslensku stjórnvöld að fordæma aðgerðir Ísraelsmanna og draga úr því í marga mánu. Það ennþá alþjóðlega samfélagi ennþá að rannsaka það sem gerðist árið 2014. Er það í lagi? Er það sem við viljum? Fólki á Gassasvæði 50% af fólkinu af Gassasvæði eru börn á þessu 2 miljónar þjóð samfélag eru 50% börn af hverju það?
Af því það alltaf 2 ára fresti, 2 mánaða fresti, eitthvað að vera ráðast á fólki og drepa fólkið. Mm. Þau ná ekki meðalaldur eitthvað 27 ára, sko. Ja. Svo flýr fólkið ekki? Hvert? Fyrsta skilabóin frá Netanyahu, forsætisráðherra Ísrael, var að koma ykkur í burtu. Hvert? Spyr ég bara. Það var bara, ha? Hvert var það að fara? Það loka alls þar, það búið að loka all, sko, að búið að loka all landamærin, þau komast ekki á vesturbakkanum, hvert var fólk að fara? Þetta fangelsi, þú kemst ekki út. Þannig að var að segja við palestinumenn að því þau ætla að útrýma Hamas-samtökin að flýja. En það ekkert verið að hjálpa að flýja þá, eða fara eitthvað. Hvert á fólk að fara? Þannig að þið finnst erfitt að kalla þetta stríð? Þetta ekki stríð. Er þetta uppreist, fanga uppreist? Þetta fanga uppreist. Mm. Af halvi palestinumanna. Já. En Hamas-samtökin, njóta þau stuðning þessara 2 miljóna sem búið á Gaza? Þau voru kosin 2006 en síðan hafi ekki verið neina kosningar. Nei, nei. Heldurðu það að hérna að Ég held að sé allir palestínumenn út allan heim og alla arabar út allan heim og fólk sem stýður við palestínumenn fagnar allt svona mótlæti. Skiljum mig. Mótspyrnu. Mótspyrnu fyrir ekki. Að allir styðja Hamas. Já, ég menn, það enginn að... Það ekki þannig að Hamas séu ykkur hryðjuverkasamtök sem nei, eru ekki, ekki að starfa í umboði fólksins, ekki svo þess. Nei, nei, alltaf þú veist, það einhver að reyna að gera eitthvað fyrir baróttu palestinumanna. Mm. Við vitum forsagan. Forsagan að þetta Palestína var, sem sagt, hvað? Ísraelsríki var stofnuð í landi palestínumanna. Fríður í Evrópu á kostnaði palestínumanna og Evrópubúar nenn ekki einu sinna að ræða það lengur. Skilju, það allir að taka núna upp hanskar fyrir Ísraelsmenn sem að fara stríð við palestínumenn sem hafa ekkert. Engan her. Og hérna... Þannig að þegar einhver reyna að tala fyrir palestínumenn og sína mótspyrnu, þá fagna palestínumenn. En auðvitað eru við öll hrædd og stressu við hvað að fara að gerast með að við stuðningu frá bandaríkjamenn. Stuðningu til Ísrael frá bandaríkjana árlega er svakalega tölur, miklu meira en þau senda út allan heim og núna eru að senda auka stuðningur. Palestínumenn hefur ekki. Og ríkistjóðin í Ísrael óvinnu herská, það hefur nú oft verið herská á ríkistjóðinu þar, en nú hún óvinnu herská. Akkurat, nákvæmlega. Og það sem Netanyahu, ég held að hann fórstætt sem herra Ísrael að horfa á þessum tækifæri til að útrýma palestinumenn. Þú veist, hann horfir á þessum tækifæri og sama skapi, hann komið í veg fyrir umræðuna hvað gerðist, hvernig í anskotunum náðu palestinumenn Hamas-samtökun að fara af stað og engin vissi neitt. Að núna eru að springja endurlaust á Gaza og segja þetta og þetta og þetta Hamas-samtökin hér og þar. Þau, hvernig vita þau það, veist að Hamas komist svona langt? Það eiginlega engin munur á Hamas og fólkinu sem þarna, þannig að þeir eru að sprengja ykkur hernað, þannig ekki, þá eru þau bara að sprengja blokkir. Já, voru ekki verið að sprengja skóla í gærmorgun. Sem fólk er að fara, þú veist, einu staður fyrir fólk til að fela sig er ykkur staður sem er hérna... Alþjóðlega samfélag með hvað heitir þetta búðir eða hvað svona og svo var það springt lofti í gær. Er munur á Vesturbakkanum og Gaza? Stöðu fólks, ég er að segja Gazasvæði stórt fangelsi. Af hverju er þessi munur? Á Vesturbakkan kemstu aðeins lengra svona frá og svona, þú veist, það alveg hægt að fara á milli svæða og svona, ekki á Gazasvæði. Gazasvæði líka landtökufólki, sko, á sín tíma þegar áttu að stopna palestinska ríki að ná Gazasvæði, þá var öll landtökufólki dregin úr Gaza og sett í kringum Gaza. Þeir eru að byggja allir þessu hús hérna, allt í kringum Gazasvæði. Þannig að það engin landtökufólk inn á Gaza, þeir eru allt í kringum Gaza. Og þá náttúrulega múrin og svona, þá kemst fólk ekkert. Þú veist, það bara einangrað, hefur alltaf verið. Það búið að vera núna sem 2010, allavega. Og er ástæðan, sérst að það er verri staða, palestínumanna á Gaza, heldur á Vesturbakkanum? Að
það er ástæðan fyrir því að, að fólki þar kýs Hamas frekar heldur en fatta. Það er alltaf ekki búið samni, nei, hérna, kostninga mörg ár, nei. Skilur mig. Nei. Þannig að hérna, þannig að ég veit ekki hvernig myndu kostninga, þú veist, hvað myndu gerast þegar myndu fara gangi til kostninga í dag, skilur mig. Mm. En gasasvæði ástandin miklu verra þó að það er ekki gott ástand í vesturbakkanum. Mm. Þú veist, það er líka verið að skamta rafmagn og vatn. Það er verið að skamta, það er ekki atvinna. Það er búið að byggja það múr í kringum all vesturbakkan. Þannig að það er fólki átti kannski 5 mínútur að fara inn á landinu sínu, skilu fyrir 20 árum síðan. Það þarf einhverju 3-4 tíma að fara í þú veist, til að sinna landbúnaður. Mm. Skilu, sem var ekki áður en búrin, múrin var byggður. Mm. Nú hefur verið svona hálfgerð þýða í samskiptum Ísrael við Saudi-Arabíu til dæmis, verið að tala að jafnvel verið myndu svona stjórnmála samskipti þar á milli ykkur. Heldurðu að palestínumenn njóti núna minni stuðnings meðal stjórnvalda í Arabaheiminum? Ég býstu að njóti mikil stuðnings með almennings í Arabaheiminum. Já, þau gera það. Maður sá það í gær hversu mörg lönd fóru fólk að í svona stuðningum palestínumenn fóru út á götum og svona út um allan heim, ekki bara á Arabalöndunum. En heldur að svona pólitísk staða palestínumanna sé kannski veikari núna en oftaður út af til dæmis þessu að Ég held að sko palestínumenn hafa aldrei getað trist á Arabalöndunum. Það hefur ekki verið sögulega ekki stjórnvöld. Þú veist, þó við tristum á, þú veist, við vitum alltaf, þú veist, ég að kenna ég að kenna íslensku arabísku mælindu fólki og þá var fagnar upp í skóla í morgun bara vá geggjað skilu hvað allir sýrlandingarnir sem er hópurinn sem ég með þau voru að fagna það sem gerast niður frá skilu hvað hana skerði já, akkurat en hins megar við hefum aldrei geta palestínumenn hefum aldrei geta trist á stjórnmálamönnum í arabarhönnum þú veist, en það hafa búið að taka allt palestínu síðan, þú veist, 1948 hvar voru arabarnir 1967, hvar voru arabarnir? Allt sem búið að gerast undir fyrir ára á gassasvæði, þú veist, það búið að, þú veist, annar, þú veist, hvað hva var síðast 21 þegar þú, hérna, rústuðu gassa 18, 14, þú veist, þetta er alveg reglulega sem en er að... En maður myndi halda áfram með línuna sem þú ert að draga að þá bara endalínan svo að það engin palestínumaður í Ísrael. Eftir, já. En ég myndi ekki kalla þetta Ísrael. Nei, ég, það engin palestínumaður í Palestínu. Ég ætlaði að fara með söguna bara til enda þá myndi þetta ekki svona heita Palestína. Sko. Þetta heitir ekki lengur Palestína, þú veist. Og við erum samt sko heimurinn Vesturlanda, þú veist, Vesturlandin og Bandaríkjunum viðurkenna að Ísraelsríki var stofnu í landi Palestínumanna árið 1948. Og það er ennþá alþjóðlega samfélag er að, þú veist, það var aldrei samþykkt að Jerusalem sé höfuborg Ísrael, skilu, fyrir að Trump kemur fyrir nokkrum árum og segir þetta. En alþjóðlega samfélagi þá fordæmdi því, en gerur aldrei neitt í því. En Ísraelsmenn komast upp með hvað sem er. Hvað sem er. Og núna erum við að segja að Ísrael segir, við viljum að fara í stríð, við viljum að hana, útrýma Hamas-samtökin, Bandaríkjanna styðja þeim og það bitnar bara palestínumenn og það þorir enginn að segja, bitu, hvernig ætlaðu að gera það? Hvað ætlaðu að gera? Mm. Hvernig ætlaðu að útrýma heyr samtök? Þetta eru palestínumenn. Já, það þýðir það er alltaf að útrýma palestínumenn. Er það ekki málið? Já. Og hvað ætlaðu alltaf að samfélagi að gera? Já, maður skoða söguna, þá verður það ekkert veikt. Gert. Já, kannski segir ykkur eitthvað, en það gerir ekki neitt. Nókulega. Það er aldrei gert neitt á, til að styðja við palestínumenn. Samt við allir Vesturlandabúa og stjórnmáli í Vesturland vorkinni palestinumenn og skilja söguna og svona en já, tveggja ríkjar laust, getum við ekki búa saman og eitthvað svona, svo gerir engin eitt. Og krafan er svo að þið þolið kúnina Akkurat. Og réttið ekki upp hönd til ykkur til varnar. Allt sem og mannréttinda brot og fríð laust land er í lagi þegar það kemur á palestinumennum en ekki þegar það kemur á ísraelsmennum. Ekki ísraelsmenn með að segja landtökufólk. Þetta fólk, landtökufólk, hvaðan er þetta fólk? Þetta er ekki palestinumenn, þau eru ekki fættu upp alinn þarna. Þetta er innflutt fólk
sem eru trúarbrögð gýðingur flutt frá Þýskalandi, Póllandi, þú veist, út allan heim. Það er ekki einu sinni, þeir hafa ekki ættir að reykja til Palestínu. Og það náttúrulega, og afstæðan til Vesturlöndum þannig að, að líf Palestínumanna sé lítils virði en líf Ísraelsmanna mikils virði. Akkurat, akkurat. Og hvað er það? Að því það er hann þá allir með samviskubít að það gagvar því sem gerðist þarna í seinni heimstyrjöldinni. Mm. Það fara allir að tala hérna, sem hölfarina og það sem gerðist hérna 1946 og 7 og þá er það eins og segi fríður í Evrópu á kostnaður Palestínumanna. Mm. Og veist, ef hérna Ísraelsríki var ekki ákveða stofnana í landi Palestínumanna og allt þetta sem að gerast þarna í Miðausturlöndum hefur ekki verið þarna þá getur ímyndar hvað verið að gerast í Evrópu. Ég veit ekki. Nei, það verið Man getur orðað þannig að það hefur verið flutt út gyðingavandamálið til Miðausturlanda. Já, í raun og veru. Heim til þín og þínsfólks. Já, akkurat, nákvæmlega. Mm. Og palestinumenn hafa aldrei verið, þú veist, þetta snýst ekki um trúarbröð. Því oft fólk fer í þetta, þetta trúarbröð. Mm. Þetta snýst ekki um trúarbröð. Það fullt af palestinumennu sem í gyðingar, skilur mig. Þetta snýst land. Þetta snýst réttur að vera til. Þetta snýst mannréttindabrot. Mm. Ég fæddu upp alinn í Jerusalem og við teljum okkur forréttinda fólk en það samt þegar maður horfir aftur bak þegar ég búin að búa hérna á Íslandi í 27 ár ég veit hvað mannréttinda brot og hvað ekki mannréttinda brot en það er niðurlægingin allan daga þú getur farið að stenda í röð til að skipta til að fá vegabréf eða ekki vegabréf eins og ný, ég ríkisfangslaus þangað til ég verð Íslandikur en farið að stenda í röð til að taka travel document, það gætt verið allan daginn í sól og hita út á götu og svo bara nei, við erum búin að loka að fara heim skiljum mig, það þú ert í þetta alla daga, þú veist aldrei hvað dagurinn og hvernig dagurinn verður Skilur, þú vist ekki hvort það sé rafmagn eða vatn í dag eða ekki. Fólk á gasvæði safnar regnvatni allt árið til þess að geta drukki. Þegar að verður skrúa fyrir vatnið. Já. Þannig að þetta linnulaus bara niðurlæging, linnulaus aðgerðir til þess að brjóta niður fólk. Já, og landtöku fólki sem hann hefði búið að byggja endalaust nýja byggingar í kringum gasasvæði og vesturbakkanum. Þetta fólk eru með vopn. Mm. Palestinumenn megi ekki verið með vopn. Mm. Skilur þið? Mm. Og þegar landtökufólki kemur niður á fjallónum og drepur eða skýtur ykkur palestinumenn og svona, þá hann geðvikur eða það eitthvað að honum. Mm. Eitthvað. Hann ekki hryðjáverkum aður. Nei. Herðu, palestinska þjóðin, hún býr í Palestínu, en hún býr líka út allt. Já, því miður. Já, hvað, og ástand náttúrulega þetta ástand. Sögulega. Já. Nei, líka sko. En sumið, halvu leiti eru því, ég er ekki að segja flökku þjóð, en þeir eru bara dreifð út allt, svipað og gyðingar voru áður. Já, en líka sko, það ekki, ég myndi ekki setja þetta í samhengi hérna, sko, gyðingar er ekki þjóð. Gýðinga er trúarbrögð það ekki að sama skilur mig, það ekki að sama það eru sumar þjóðir, eru svona dreifðar allt, ég ætla ekki dæmi að Írum, það sem eru sko, kannski bara helmingurinn að Írum búa á Írlandi, akkurat, það annað sko. Og það verður til svona hugmyndum þjóðina öðruvísi, heldur við kannski Íslendingar eru vanir að hugsa, það verður bara bundir þessum kletti og þá er ég bara veltað fyrir sko palitíska En það ekki það að vera palestínumaður í dag að það ekki bundið landinu, þú getur búið eða hvað sem Já, en sko, það ekki val Nei. Palestínumenn í Lebanon búa ennþá í búðum skilja mig, að því þau hafa ekki tilvistari þau meira ekki fara til Palestínu að því að 1948 fólki sem fóru þá og 1967 þá var svona manntalstalning af halvu Ísraelsmanna Og palestinumenn sem voru ekki inn í landinu þá, voru ekki talin með. Þeir meira ekki koma til Palestínu. Þannig að þau eru fest í Lebanon, þau eru fest í Sýrlandi, þau eru fest út allan heim. Palestinumenn sem eru í Þýskalandi, Svíþjóð og svona, já, frenda sem er ekki, hann er ekki skráður sonur ömmu mínar. Að því hann var farin til Íslands árið 1967 þegar Jerusalem var tekin.
Þannig ef hann fer niður til Palestínu eða Jerusalem, þá er hann túristi sem svíi af því hann með sænska ríkisfang. Skilur mig. Þannig palestínumenn sem koma aftur, ég bara fer inn sem Íslendingur. Skilur mig. Ég get ekki koma inn sem palestínumaður. En ég hins vegar fættist í Jerusalem og talin, skilur mig, ég get farið sótt dvalarleyfi og þá þarf ég að gera upp á nýtt. En ekki með ríkisfang. Ég ekki með ríkisfang, að því við erum frá Jerusalem og fólki í Jerusalem, ef þú ætla að sækja palestinska ríkisfang, þá þurftur að búa í Vesturbakkanum eða Gassasvæði, eða sátt ísraelska. Og við viljum náttúrulega ekki vel að telja okkur sem ísraelsmenn, að við erum palestinumenn og viljum vera í Jerusalem. Að því ég ætla ekki fólki í Palestínu, í Jerusalem, sem eru palestinumenn, vilja ekki búa í Vesturbakkanum, þau vilja búa í Jerusalem. Það er eins og þú bara hérna er frá Reykjavík og núna mátt ekki búa hérna. Ég skilur þið. Og það er fólk svona út allan heim, já. Sem er svona með Palestínu með sér, já. En er eiginlega... Og er meiri sér að verið að eyða þeirri sögu einhvern veginn í burtu? Það er verið að gera það. Já. Það er verið að gera það. En og sérstaklega þeir sem eru kannski í Arabalöndunum. Af því að þeir sem eru í Arabalöndunum eins og Lebanon og svona, þeir meira ekkert sækja ríkisfang í Lebanon. Af því Lebanon segir nei, þeir eru palestínumenn og haldi ykkur við það. Þeir meira ekki fara aftur til Palestínu, þá komast þau ekki heimsókn. Það eru við sem eru Evrópu, sem eru með ríkisfang, evrópska ríkisfang, sem við gætum haldið þessu á loftu og segir bara, heyrði, hérna, frændi minn býr í Svíþjó, hann má ekki búa í Palestínu, skilja mig. Við meðum fara í heimsókn, en fólk í Lebanon, hann komið þriðja kynslóðin, þeim meði ekki fara. En hann samar gerast með fólk á Gassasvæði, þeim meði ekki fara til Jerusalem. Nei. En þetta er sama land. Það er bara klukku, einn og halvu klukktíma kristla. Akkur meðu ekki að fara til Jerusalem? Og því þú ert að segja leyfið ef þú ætla að fara í Jerusalem, sérstaklega ef þú ætla að fara í moskun. Annars máttu ekki fara. Það ferðu leyfi? Mjög sjaldan, yfirleitt bara fólki 70 eða 80, þú veist ekki unga fólki, þau fá ekki leyfi. Herðu, nú eru, ég veit ekki hvað kallað, hefndaraðgerðir í ísraelska hersins. Já, og Ísrael er að fara í stríð. Þeir eru að fara í stríð við óvopnað fólk. Akkurat. Sem er reynda, sumir eru með vopn. En ekki í samlíkingu við það sem þau eru. Nei, þetta er kannski eins og að her fari í stríð við andspyrnurhreyfingu gegn hérna, hernámi þýska hersins. Akkurat. Þetta er nákvæmlega þetta. Nákvæmlega. Og það eru stjórnvöld í Ísrael sem að hafa svona pólitískan hag af því að gera þetta af mikilli hörku. Akkurat. Við upplifa það líklega, við skuldi kjósundu sínu það. Akkurat. Að svara. Hvað gerðist? Já, ekki bara sjösunum, heldur sjösunum, sjötjösunum. Já, akkurat. Ég held að hann sé bara, hann er fresta því að þurfa að svara. Hann vil koma út sem hetja, skilu, í augun Ísraels manna og helst ekki að svara fyrir því hvað gerðist. Hvernig náðu Hamas samtökin að koma hérna inn og gera það sem þau gerðu? Það er veikleiki sem þið vil skipta máli að með alla þessar leynið þjónustur sem Ísraelsmenn hafa, þeir eru nú að selja stjórnvöldu út allan heim sko tæki til njósna og annars slíkt, þetta er að stært sig að því að vera með góða leynið þjónustu en þeir, þetta komið með algjörlega óvun. Óvun, akkurat. Akkurat. Og þess vegna skil ég ekki að núna Hamas samtökun náði að komast þarna inn og gera það, þú veist, og ráðast á þeim með sínu litlu vopn og litlu svona, en þetta er vel skipulagt hjá Hamas samtökun. En Ísraelsmenn telja sig samt vita hvar þau eru með höfustólar á Gassasvæði, sem meikur engar sens. Skilur mig, okkur vissu ekki þá hvað var að gerast. En þetta nú hefur, hérna, er þetta ofbeldi, Hamas fer inn og myrðir fólk og fremur ofbeldi. Hvað, hérna, er staðan þannig að ef þú ert palestínumaðurinn á Gaza, að þá er eiginlega ekki, svona friður er ekki valkostur, af því að friður er raunverulega bara uppgjöf. Í Evrópumenn eru að horfa á þetta gagnvart, hérna, innrás Rússa inn í Úkraínu, að það sé eiginlega ekki boði að vera friðarsinni. Heldur sé að það er bara stuðningur við Pútin, ef að þú ætlar að tala fyrir friði, að það er bara einn möguleiki sem er í stöðunni, það er fullnaga sigur Úkraínu og helst stjórnarskipti í Rússlandi. Þetta er bara viðurkennt almenn meginström skoðun á Vesturlöndum. En meðal fólks sem að býr á Gaza, er þetta
þú verður eiginlega að, að líta svo á að það stríð og þar með stiðuru stríðsátök og það ekki bóði valkosturinn að tala fyrir friði. Ég held að sko allir palestinmenn vilja fá frið og vilja lausn á sínu deilu, ekki deilu, vilja fá lausn á þessu vandamáli, á þessu fangilsi sem þau búa í og mannréttindabrot sem búa í alla daga. En það enginn sem talar og gerir neitt fyrir palestinmenn. Nei. Skilu, fordæma, rannsaka, bla, svo gerist ekki neitt. Nei. En þá búa palestinmenn við þessu aðstæður. Þannig að þú verður bara sjálfur að reyna að finna leið til þess að svara fyrir og reyna að gera eitthvað og vekja umtal og hérna... Þannig að friðsamlu leiðir eru fullreindar. Það ekki búið að gerast. Nei. Skil, við erum ennþá þarna. Að Gaza-svæði var hægt ekki hernemi námi 1967 og við erum árið 2023 og það ennþá svona. Og þið eru í tilvistarleiri baráttu, það hefur verið að reyna þurku grút. Akkurat, nákvæmlega. Herðu, nú eru, eins og ég að segja, að Ísraels stjórnvöld munu mæta þessu með mikilli hörku. Má búast við að það aukist í flóttamanna ströym frá Palestínu? Ég veit ekki hvert og hvaða leiðir. Það hafa enga leið. Það hafa enga leið, allan ekki frá Gaza-svæði. Þú veist, það eins og ég segi, þú veist, það spurning hvort að Egyptar myndu opna í suðri, en norður, austur, vestur land, eða sem sagt Ísrael með búið að loka allt. Þannig komast ekkert. Og þetta eins og ég segi, sagði áðan, þú veist, fólk spyr hvert á að fara því, Netanyahu sagði fariði, hvert, í hvað átt, þú veist. Þannig ég veit ekki hvert á palestinmenn að fara, Og kannski var að opna inn á landamæri Egyptalands að því það var gert árið 2019 þegar var hérna stríðið þá en það takmarka fjölda sem Egyptar getur tekið við. En svo vill fólk fara aftur heim til sín. Skilur mig. Að því það ekkert betra lífi í Egyptalandi. Nei. Og ekki í þessum flóttamannabúðum í Líbanon. Nei. Herðu, hérna, þú ert ósátt við viðbrögð íslenska stjórnvalda. Algjörlega. Hvernig myndurðu vilja að þau væri? Hvað myndurðu vilja að íslensk? Mér fannst hún svolítið, sko, utanríkisráðherra, með fullu virðingu fyrir hana, hún var svolítið fljót að bregðast við og hún, að tala frið, svolítið svona, skrítið að tala frið. Sérstaklega þegar hún veit, hún á að vita hver forsaga málsins skiljum mig, að Ísraelsmenn eiga rétt á frið svolítið skrítið, eiga palestinmenn ekki rétt á frið, skiljum mig. Það er fullt af löndum og þó að sé fullt af löndum sem búin að vera að segja eitthvað öryggisráð Sameinuðu þjóðanna gat ekki gefið neitt út í gær skilju, að því að fullt af löndum bara þú veist, þetta ekki afleiðingar á því sem búið að gerast þurfum við að segja eitthvað, þurfum við ekki að segja bara heyrðu, ef maður ekki standa saman og fara bara leysa þessu átök, vera á staðnum af hverju kemur ekki alþjóð samfélag að segja, heyrðu, við skum leysa þetta skilju, back off báðumegin, skilju mig Það enginn hérna á staðnum að sjá hvað að gerast, það enginn aðstofa palestínumenn, það enginn að tala mannréttindabrot hérna alla daga, allt árið, öll árin, skilu, þannig að þannig hún hefur ekki þurft ekki að segja neitt. Það sem að Íslensk stjórnum þetta styðja og alþjóðsamfélagi að gera væri að verja palestínumenn gagnvart Ísraelsmenn. Akkurat. Og það er deilan. En það ekki þannig sem að yfirlýsingarnar eru í dag. Því miður. Akkurat. Og þetta svo sorglegt, eins og ég sagði, við sem við tölum með máðan, þá fríður í Evrópu, það sem Evrópu búar búa við, á kostnar palestinumanna. Og það eitthvað sem við þurfum að halda uppi og að má ekki gleyma því. Já, og samt ekki einu sinni tekið vel á móti palestinumannum þegar að koma hingað og leita helis. Reyndar, jú, í flestu tilfellum. Já, það eru hérna tölut margir sem eru hér að bíða eftir úrlausnina mála. Já, tekur ótrúlega langa tíma, en styttir hann að önnur lönd, sko. Skilju, ástandin alltaf ekki, þú veist, það ekki lægi, hérna. En hins vegar rosalega mörg palestinumenn vilja ekki skilja eftir landið sitt. Nei, ég veit það. Skilju, vilja bara vera hana og hérna, bara ömulegt að fara frá landinu sínu. En stundum ekkert annað í bóði. En hér hérna,
hópur palestínumanna á Íslandi Já. Sem að sumir ég man eftir hérna palestínumannum bara ég held bara upp úr 1970 sko. Já. Maður sem að vann með pappa yfir gluggaþvott og Hver var það? Ég man ekki hvað hann hét sko. Nei, okay. Ég man bara eftir honum svona í þegar ég var að hitta já. Pappa og svona já. Í bakgrunni sko. Já. Frændi mín kom hérna fyrst sko 1967 sko. Já. Þannig, nei, 1900 fyrir 67, fyrir stríði, sko, 66 sannlega. Möndur þú segja að væri samfélag palestínumann á Íslandi? Sko. Eða eru þú að fá til þess að geta verið? Sko, það rosalega mikið aukning núna eftir 2016, eftir að allt þarna fór, já, eftir 2016 stríði í Gaza, á Gaza. En fyrir, sko, ég man eftir þegar við komum til Íslands, það eru 27 ára eitthvað, Þá voru kannski 15 manns, palestinumenn, en við erum alveg verið yfir 100 manns núna. Sko. Það eru fátt til þess að kalla svona samfélag. Já, ég held það. Ég held það. Herðu, ég veit ekki hvað er þetta að segja, Palestín. Það eru ekki góðu tíma framöndan. Það eru ekki góðu tíma framöndan. Og ég hvet íslensk stjórnvöld og bara alþjóðlega samfélag, þú veist, að fara að styðja palestinumenn og vera að staðnum og leysa þetta vandamál. Við vonum að ég veit ekki hvað það sé hægt að orða eins og þannig því að það er ekkert sem bendi til þess að allt þú samfélagið sé að fara að breyðast að rísi við núna. Því miður, þetta er hræðilegt. Þetta er hræðilegt. Hmm. Erðu, bara þín hérna, bara við vonum það besta. Já, við vonum það. Takk fyrir þess. Það er ekki góður horfur. Nei. Erðu, gangið bara sem allra best. Takk. Er þú, við ætlum að halda áfram að tala samfélagið okkar hér við Rauðaborðið næsti kafli byrjar eftir augnablik. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Þú getur átt samstöðina ásamt öðrum félögum í Alþýðufélaginu. Þú getur gengið í Alþýðufélagið á samstöðin.is, þar hnappur sem segir skráning. Húsnæðiskostnaður tekur meira en helming af ráðstöðuna tekjum verkafólks í Eblingu. Hvernig er þetta réttlæta það? Efling stéttarfélag.